leiya, kala khamateli traditional show ishi Taluiwui shanvai chonvai khamathā hi showcase sākhavai ngarānhaida leiya. Kala ithumwui kakup seihā hi Ojā Apeiloli, UBC wui women chairperson na kupsangmira. Chieina rimeikapta haophok khavai, haokaphok seihā hi Ojā Isona M Solo na rāsāmihaoranu. Seihā sāsa. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya ithum saikorali kasā Akhava Varivara, Proho nali ningshi kachangkhat te. Talui Women Society zingkum 70da avā phangā kakashungwui Platinum Jubilee haokaphok eina thuilaga angarān angayei saikora Varivara nana ngayur rāmida aja aya zimiksho eina haophoklaga arui rāshungda hiwui alungli Varivara nana thānkhami chiwui alungli ithumli chingri eina program saikora mapung kaphā, mapung phālāk eina sākhui khangasak saikora hiwui vang nali ningshida masotmida leili. Avā Varivara, aja zimiksho arui atam pung hitharan, Talui shanaobingli nana hiyākha hekmahailāk eina, Proho, shanvai chonvai, ayur ayā peichaoda Proho Varivara pāngthemli nana nawui thangmet awor pangshap ngarumsangmida, Proho, Talui shanaobing saikorana shanvai chonvai ayur peida phorphuk, Proho achuk peida sākhuilaga kachichāna pāngthem sākakhui chieina aja Tangkhul ayur, Tangkhul peida Proho Talui shanaobingwui pāngthem hi eina shanvai chonvai sāda khalei Varivara nali ningshi kachangkhat te. Arui atam pung hitharan Proho Talui shanaobingna hikathā program singkakida khalei hiwui alungli, Proho nana hili sharuk khuimikida khalei saikorali nana thānmilu, nana ngayurmilu. Program hi haokaphok eina thuilaga kakup eina tangda nana ngasomilu da ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen. Program hi haophok mamānhaira. Ara khare sāda ithumna Longshim Kapam kaji hi yangngarumda. Khanuithot akha sāda Longshim hi kathāda pamkhala kaji chi matheimana. Ithum tarākhana, i kathā tarākhana, khanuithot tarākhana matheisāmara. Kha khawui ngateila ngateiserda khaleina chieina aja i kathā khanuithot, matheilākrang kaji khanuithot, kala kha khangateiwui eina rāzangkahaiya ngasotnaobing, delegates bing, ithum saikorana Taluiwui Longshim Kapam hi yangngarumsa. Check, check, check. Check, check. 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 O mayarnao, longnganuiluisei. O mayarnao, lososei. O mayarnao, soluisei. O Darengna ngemngem, o haolamui, o haolamui, o karai chongkhokna, o haolamui. O shireka theili, o shupimrei, o shupimrei, o muiluk changkhime, o shupimrei. O muiluk changkhime, o shuyaoro, o shuyaoro, o kachiu khangkhaye, o shuyaoro. O kachiu khangkhaye, o khayaya, o khayaya, o shuna changpame, o khayaya. Ai, rang mayarnao, lo khiu che se liva. Ya, mayarnao to. Hey, rei changpamlo, ei payo, ei payo. Ei payo, khayā kashiwo, khayā kashiwo. Khayā kashiwo, theikhuire, theikhuire. Theikhuire, khayuire chuye, khayuire chuye. Khayuire chuye, khayuire, khayuire. Khayuire, wunrao ngahuiye, wunrao ngahuiye. O mayarnao, ningshimeisei. O khani moshuda, yingtho khanatda, pachap ni hiniva singphengnaosei. Ningshilāk, ningshilāk haira. Ishi sārina ithumli khararchan hāngshonna, alongshim kakāli, kaikaina kazaira nei, kaikaina laa sā, kaikai mayarnao, kaikaina shanaobingli chipat nganaoda, athum chithāda pamshonna, ya leishinai da ishāyi hi aruiva zingkum 103 zat, 103 zatda khaleina, chieina ana iramwui longshim kakā hi phaninglaga ithumli khararchan hāngsteishonna, aja hithāda ishili longshim kapamwui demonstration sākhami vang ningshilāk haira. Ara khakhaneli ithumna pheichak hi yangngarumluishitsa. khipāna ngatukra khala kaji challenge sākhangarokna. Achālakha awo ayibing sammanglaga khangatuk hi ithumwui sharā kasā sāya. Mayarnaova khanishida ngatuk phalunga kajina sākachitheina. Zingkum masamphangnaosa kaji hānglaga zangmamān haira. Ipreiva ina yuihaira kho, da maikhayābingna preiva ngarāli ungzangda leiya, maishikahaibing hina upai maleimada khanaokumli theinaora kaji hānglaga zangmaronda lei. Mathālāk kahai Taluiwui pheichak sāchithei haira, ithumna thei. Pheichak, Taluiwui pheichak hi India wui apam kachivali vāshung kahaina. Zingsho, zingtun, ato, aze vāshungda sākahaina. Hiwui pheichak sākahaiwui lungli mashom kaphokwui eina haophokka makahat eina tangdawui khararchan pheichak hi eina sāchitheida khaleina. Ningshilāk haira, pheichak sāmibingli hithāda ithumna Taluiwui ngashan khanuithotbing hina tamkhui shukhuisa kaji hāngngai. Aruila ithumna shanaobingwui mirinli ngaheolaga chān ngareo akha ngareomikida leidalei, chila yangrumsa. Atam akhali ningreichon kaho rameiva akha awui naongarā shinili ngasoda okthuisai. Agaharana thaklāk eina kānthuihaisālala, ana ngachang machatlākla Vareli ngavaplāk eina naongarābingli nganaokai. A hi ngachangla kalāka kala otla sātheishuna. Lui ot sāmamānda hok kailaga chiwui income eina naongarāli nganaokai. Avavana luiwui ot sāzat haokada shimli nao ngalāva khararva Thotreiwanna, apā ngarā kala akatuiva ngarāli thānlaga shimwui shukei kala ot ngarutbing yangsanga. Naomayara kharara Vareso hi yaruili zatlāk kahaiya kala milila ngahānkatheiya yaronnao akhana. Naomayara kakhane Songam hi acham phālaga kala avawui kasak kapaila kachot theilāk kahai yaronnao akhana. Avava luili ot sāngachon mamānda carpentry otla sāi. Naomayara Nimring eina Danielva nganuihaida shimli maungphāla ngarikshap kachi atamna. Naomayara kaphangā Themi kala Paisho Bavu Varejonna ani khani hi mareocheo kahai kala mibingna leishilāk kahai nao khanina. Khanini hi ameiva Songamwui kazazat pamli shurzatda kala darkar khalei tharanla avavawuili mapola ameivawuili poya. Ameiva Songam ani hi leishilāka kala avāva thāda ngasopama. Father's Day zimiksho kharā ngashida thang Sunday ngathor church kākhavai shim chili ngaunlop khangarān kasā chi yangrumsa. Youth seminar sāra chiwui vang meeting pamma jiya. E, cho ava. katonga hi khopki jila? Awan chila khopkāmilu. Amei, awui awan chili haisālu, iwui pa hi khopmilu amei. Iwui chi khopmihaifalu. Mei, mei, katonga khopra. Laga awan chiva khopkha mayangngaimara. Kha meina napsei. Themmi, na tendrai chi room li kākhuilu cho. E, amei, na kākhuimikei. Sāda khalei don nathum hili. Iwui church li zangkākhavai pei khop khopda khaleina. Oh, amei Songamna khopmida khaleila mo? Mei ava, ina khopmida lei. Atam sāngda mazangluimara, kuprada lei. Icho thākha, thakta kupsanghaolu laga khokkha sāda church kāhaosei cho. Chithāda sāda avana kahāng shāda shimkhur chinaongarābing khokkha sāda church akā ngaruma. Church wui eina hanunglaga ara ngathor khongkhai khuingarumkhavai naongalāva Thotreiwanna avavali zatham hanam kahāngli ngachonmida khaleina. Songamna naoshinaobingli machinlaga ngasopamda khaleina. I kato khani, naniwui sāri makhao haora, kashin khuilaga tang reonaolu cho. E, amei. John, aja va khi hāngda khalei khalei? Hangkorpai hānglei kho apanao. Iya vo, pats! Hangkorpai la shaipam shonda banner jo. Hithāda shaipamlaga, beer la kathāda mathāsangkida hi. Akho la kathāda sangsangkida. Hithāda shaipamlaga, pats! Lam khuilaga thishokra shu hi. Wo, ngalānaova malung nimlāk eina matuikha, mayarnaonala chāki jidei. Ningrāke, tui chungchung mamatuilu, hāngkhami chi laklak shaino. Hāngkhamibingwui kachotla theino nathumva. Amei so, amei so, phone mangarao pamshonlu, zaosei kalu. Naongarābing, hanshai pā hāngshai china maning ko. Khathang kachida khokkha sālaga seihā sākhangarum hina khamataiya ko. Laga nathum aja va avāva ngarābingwui zimikshona kachi theiser leiya? Mei ava. Chieina ishi aja va okathuili khalei avāva ngarā katongawui vang seihā sāmisei yo. Seihā sāsei. Lumashan kathar, leishi kathar Varivara, mirin kathar, khuksi kathar ngarumsangkhamiwui vang nali ningkashi milei ko. Nawui ringkhaluiya zimiksho ithumna avāva ngarābingwui zimiksho sāda mayondalei. Avā Varivara, nana avāva ngarābingli phasā khamathā, ning khamathing kala kazingramwui awor chi ngarumsangmida, naongarābingli mathāda nganao kashap khavai pangshap sangmilu. Kala avāva makhaleiya shimkhurwui naongarābinglila nana avāva ngasāmida, nana somilu. Acham kaphā kahāng khanganā naongarā avāva ngasāngasakta, nawui shongfa chieina mapakthui ngasakhaialu. Kala Avā Varivara, ngathor hiwui khongkhai nana ngaranmiluishit kahai chiwui vang nali ningshilāk haira. Nana ngaranmikahaiya khongkhai hi makhuizā makhuirang mangranglakha, rimeithuida nana somida rāthar mathengmilu da saikora hi Jishu mingli kapona. Amen. John John, khongmei chi mathālāk eina pheolaga kaksi pao cho. Chithāda sāda ava china naongarāli khokkha sāda seihā sāngarumlaga khongkhai khuikhangarum samphanga. Sai. Oh, Singmi, zangpamlu sai, zanglu. Phoklu. Arui chāmsā khuiya. Kan chi mamsāra da. Khen shai mihaokhala. Oh, da chila shaipai sai, shailu cho. Shailu. Da aja vamda khakhali kho, khi maram leihaokhala. Ai, aja iya chānli samphango, ana hāngda SHG loan hānga. Yo, chiva ringkaphā paona, ila mili pheisā ringphai leidai. Oh, iya na darkar masākha nawui yar china. As, masāpaimara, ila ishāmeili pheisā miphai leiwa. Singmi, namang pheisā darkar kasā maningdai. Ishāmeila nawui thāda awui nao phangā naolaga pamda khaleidai. As, masāpaimara achuliva. Oh, iya sāpaikha nawui chi ina khuihaoga da hāngsa jina. As, masāpaithuwa. Da awon longlila tang hānyangra. Athumlila ngahān kha masāpai phungshitla. Oh, nawuila sākahai yang. As, achuliva ngachonhaila masāpaithura. Ei, cho thālu cho. Da chā sāmika chāmanglu. Oh, thāla. Da chāva mangrumsa jitla na todai kha naoda samphangnaoramo. As, aruihonwui pheisā phākashi hiva, kalila vāphārakhala, sākahai ve. Sin hina chitheida lei kaja, ithumwui society kala shimkhur sangmeida malingvāsa jihaiakha, ningsā ngaziplāk eina lansin mashungda kasing hi atam kachida mamalai phalungmara. John, iwui dress kakser hai, china kathar lomilu. Ituiva ning teolo, ina Kongchaiwandi second hand tak pangmira. Second hand masāngaimana, iliva first hand lomilu. Ya, na hiya second hand na quality lam thāmei kala manla paimei khardai. I, khamathā mazangsā ngamsang makoi ithumva. Cha John ina kapang khami khamathā mang ko. Ya, pheisā kathāda save sāsi khala kaji lam chuklu sai nao. Kashan kachon khalom mangli mahāngpam shonlu wa. Cho, Chonchon, hi kahāngkao cho. Oi, i katuk thak lei. Achuva khuiva hordi haosi cho, iwui sotnaobingla khuiva hordi sāra yangkhamak chi, chivak chi taosi achuva. Amei cho, please, achuva taosi. Mei, ila vākai, achu shim pamngaimana sai. Nani khui kahor mangli ning masangno. Shimwui kachot lak teo khuiyang latla. Achuva ishiwui hokzat kuphaira, ishiwui hokzat vāphaira ishi kathum. Hokzat maphāngaimana jikha. Amei, iliva tan akho ishiwui mirin hiva. Khina khalei sai acharu. Ishiva chamna haida iwui pheihopla malomirar kajila. Mi ilila jungle boot lomilu da hāngshon shonla lokhamila mangva. Khipāna nanili ishi chammeida hāngda, ishiva machammanei. Ishina pheisā chi economical sālāk eina singsi kajina wo. Ningmanei, ishiva chamnaiye. Khareli iwui dress ngazihaida kathar lomilu jikha lokhamila mangvālaga. Thākhava ara nani hokzat kaphā tamphok haosi. Mi hokzat maphāngaimana. Pheisā kathāda samphangra da tamphok haosi wo. Thākha Kha ava longwuili, amei longwuili pheisā mapola ringvaira dala. Nani chithāda masāngaimala? Chiva sāngaiye. Amei chiva sāngaina re, thākhaila hoknao akha lomilu. Maya, ishiva hoknao akha rip lokhuiserra. Ameiva Songamna agato, Themmi kala azarva Varechonwui vang, avāva thāda sāmiki kachi sāmihai phungda mawon sāthuihaowa. Kala paishopava Varechonna kharar atam chitharan, phaolāk kahai entrepreneur ngasāhaowa. Chithāda sāda Varechon hi chamlāk kahai shimkhurli pharāsanghaisai sālala, avavawui seihā kasā, ameivawui ngachon khami, kala awui kahāng khanganā manga eina awui mirinli khayākakā maikhayā samphanga. Ara zingkum makuwui thili, Ruth kaho journalist akhana entrepreneur Varechonli awui business success story nganākhavai khararchan kasā. Varechon chiwui shim kali leikhala chang, ali samphangngaida kazatna sai. Varechon! Oh, Varechon! Oh, Ruth kakhaila, zanglusai. Sānghaira masamkaphang. Mei, sānghaira. Na ringphāda leidala? Mei, ringphāda lei. Nawui shakzārik chi pao shālaga ringphāna lei kho. Shakzāliva kārāsānu, cards la samphangdala? Mei, samphanga, shakzāliva kārāsāra ya, ithum office li pamma. Pamzanglusai. Da khi maramwui vang eina kazat do, tengteina li kho. Mei, ila phali teinemlaga ringwuili tāfura. Ngalānao kala preinaobing hoklei sālaga, business sāda sāda khaleibing chili vāsamphangfura wa. Phānai chiva, ila chithāda sāda leida mi khani kathumwui eina pao shāi wa. John. Oh, John, John. Ho, Achon, zanglu, Ruth ini pamda lei. Oh. Ruth hina ishāchonna. Oh, ringphānai, thāda samkaphang. Nali ringyamli pamla? Mei, iwui shimla hiwui namtamna, laga na kārāi da pao shāina. Samphanghaina ida tālei. Oh, da jo pamsālu ina chā sānike. Jo chi sā. Da Varechon nala theilei ishi federation na kumkumli magazine nao semkashok chi. Chieina ithumna business ngalānaobing or thāda preinaobingna business kathā sālaga mai kahaibing athumli interview khuimilaga athumwui khararchan chi kapishok china wa, chieina nawui khararchan lang teokha theingaiye. Kathāda haophokle laga aja kathāda hikathā mai khayā samkaphangli chiwui khararchannao chi theingaiye. Naoda shokrada khalei khanuithot ngalānaobinglila nathum kathāwui khararchan pākhuilaga tamkhuingasakngai wa. Kachangkhat haokaphok kala ningkashi mingai chi ishāmeilina. Nashāmei kharar Varesola? Ningnei, ishāmei Songamnei. Oh, mawon sāthuikahaipa chiva? Mei, ana haophokmisera. Mapaklākmana chang, ava khakla mashoklāklaga. Khak makashokpa shina, kha ningkalāka, kala thangmeilāka ava. Avava rameinao sāhaoda, ishinaola chunghaida, ithumli zākhavai vang, lui ot sākazatda ngalangzarhaida, ithum avavali khi shokda lei kachi matheithumo, chieina ishāmeina nganao katei ithumliva. Oh, nashāvala thākha chotlāk eina nganao kada leira yang nathumli. Meiya, nao shinili khanganao kaji hi kapai maningkachang makho. Da nawui business chi kathāda haophok chi teomeikha hāngmilu cho. Amei Songamna Themmi inili hoknao akha riplomi wa, chieina haokaphokna. Hoknao eina haokaphokla mo thākha nawui business chiya? Mei, amei Songamna avawui kachot chi theihaida, ilila machithāngasakngaithuda thaklāk eina haophokngasaka wo. Naoda rarhaiakha i ava kathā sāhaiakha i khalattawui income leikhavai da. Oh, da nashāmei Songamva awui shimkhur maleito? Maleimana, ngalā makhuila nganuida kānthuihaoda, ava amei mathāla avāva akha sāda nganao kaya ishāmei Songamna. Ajava ngalā khuilaga naola leishi jiva, ava kashunglāk kahai avāva akha ngasālapai chang. Ila chithāda phaninga, ana ithumli sākhami kala katom khami chithāda ali sāmi khavai mi maleilākthuda ithumli hithāda sāmira da phaninglaga sākhamilākra da khuiya. Nashi kathum chithang khararchan sā chi ava langnāda ina matheida. Matheimane iva. Ala shāya laga awui ninglila phaningkhui lei jire. Ala awui income chi teoteova save sāphok kahaine. Laga i shakzā thang chi iwui passbook li iwui aming eina saving li 70,000 zanglaga haimihaisaiwo, china iwui business chi ila haophokne. Oh, chithāla, nashi shimkhurwui khararchan shālaga ringphānaiye. Nashi amei Songamna nashi shimkhurwui ngalānaobingliva mirin semkāmi kahailamo. Makupsangranglakha chonchonna kathāda hi sāra kajikhala, chotlāk kahai otsakne chang. Mei, chotnaiye kala stressful sānaiye, kha ishi family business ne. Chotnāhaida ngasāmhaosika jiakha ishi amei Songamna sacrifice sāmi kahai chi phaningunglaga khānglaga sāda khaleina. Da iwui farm chi vāyanghusise. Kakatom kala ot mangāwui pangshap khami hi shimwui eina haophoka. Shanao eina mayarnaoli phaphor kala pangshap ngateida semhaokada, shanaobingli mayarnaobingna mathāda katom khami darkar sālāka. Chithāda sāda sāmi kahai, sāmiakha shanaobingli, shanaobingla masākashap maleimana. Ithum shanaobingla nganuilakha eina ithum khalattawui sākashap sākathei chili shitsangda kachihān leishap khavai katom misersa. Ithumna shimkhurwui kachamli maphenla, atamwui aman kasak theilaga kachichāwui sākathei talent phākakhui eina ngasoda katom mingarok chinglaga mirin okthuivā khavai sāsa. Ishina ngazanlāk eina ngarān kahai skit chi hina khangachang sāhaira. Yaruina ningsanglāk eina yangkhamiwui vang ningshilāk haira. Ningshilāk haira, hi akha empowering kasā kumhei sākasthei hiwui vang. Aruiva ithumna honchingching eina honda khalei, ithumwui shanvai chonvai hāngchithei khavai ithumwui traditional show hi akshida yangngarumluishithaosa. Yaruina hon mamanda leilakha kachishat akha sāuke, akhama Sunday ngathor hi tang khararnao, tang tangwui khararnaobinglila Sunday khokharum hili rāngarummi khavai ishi Talui Baptist Church wui women bingna saklāk eina ngahotda leiye. Nathumli pick up point akha hāngmira kala chili gari eina rāphungkhuira da ngarānmida leiye. Tang eina chiwui pick up point wui aming chi ina hāngmike. Rirei tangna Ojā Shimreishangwuili, Masorimna Ojā RK Victorson wuili, Vashum tangna Ojā V Naokahaowuili, Keinung tangwui, Keinung tangbingna Ojā V Wungnaoshangwuili, kala Awon tangwuina Mahila Centre li ngaraimilu, kala chili women bashina gari eina rāphungkhuira kaji khararnaobingli saklāk eina khangahotne, kala ithumna khararnaobingna church service kuphailaga nathumlila phazat ngarumngaida leiye, ishi yolabing, ramwui ayar eina ungda khaleibing, ishiwui delegates bing, invitees bing, nathumlila phakazā hili ngarum khavai da saklāk eina hāngda leiye, chi yarui saikorali akshi latluishitda remind sākhamina. Shaksā mahungda leilaga, ashama ngasinwui program hi shimeikha yaruibingli kachithei sāngai. Choir hi Jubilee Choir na pammi papamra, kala masot khami haokaphok seihā Reverend R Rashadang, Pastor Ngainga Baptist Church, ana seihā sāmira, kala greetings Reverend Ringapai Vashum ana khuirāmira. Hiwui thili special number Kachai Women Society wui eina khanganā samphangra, kala Varetui Pami, Chairperson, Pei Women Society, ana pāmira, kala paokaphā Women Secretary, TBCA, Kuilumla Chonchon Kaping, ana matuimikida khaleina. Tuipongna Thanksgiving, hiwui tuipong hi matuimira, kala khangachang seihā Hungpung Women Society wui Chairperson na sāmida ngazinwui service hi kupsangkida khaleina. Chieina arui ground puiting eina rāmida khalei hi ningshilāka, ningyāng unglāka, ashama ngazin shongla kasik khanglaga ringkaphā program chi sharuk khuirumsa kaji hi nathum saikorali khangahot sāda lei. Aruiwui traditional round hina arui ngashun hiwui program hiwui khanao sāra, yarui saikorana ringphālāk eina yarumsa. Khamathā kaho hiya kasāngsang hon phalunga. Chieina hon mahungda leilakha athangwui announcement mikahai chili ina miss out sākahai akha leileiya. Akhama hi women katonga phazārumki kajina. Chieina akhamava avāngarābingla thakta thuilaga thuihāngaroksa, avāngarāli machapngaroksa, iramwui women katongali akhamava Pre-Centenary Hall li Talui Baptist Church wui women na ithumwui yolabing kala ayarwui eina ungda khalei delegates, invitees bing eina phazat ngarumkhavai da saklāk eina ngahodaida leiya. Nathumna khama malaimilu, kala women society bingna phazat hili ngarumkhavai da invite khareli sāhaida leiya da hānga. Chieina invitation mishokkahaibing chinala akhama ngathorwui phazat hili rāngarummiluishitlu. Ngarai mamanda leilakha khararnaobing hili Arui rāzangda khaleibing hili ina remind sāluihaoga, akhama ngathor khokharum hili rāngarummi khavai, nathumwui vang tang tangli point nathumwui samphang khavai apam akha haimihaida lei, chili women bashina gari eina rāphungkhuira, Ruirei tangwui khararnaobingna M Shimreishangwui kayāngli ngaraimilu, Masorim tangwui khararnaobingna RK Victorson wui kayāngli ngaraimilu, Vashum tangwui khararnaobingna V Naokahaowui kayāngli khangaraimilu, Keinung tangwui khararnaobingna V Wungnaoshangwui kayāngli khangaraimilu, kala Awon tangwui khararnaobingna Mahila Center wui kayāngli khangaraimilu kaji hi kachishatna. Hina ngasoda, arui traditional round sākida leida khalei, traditional show sākida leida khalei Taluiwui kashan kachon matailāk eina, Taluina phāshok kahai kashan kachonbing hi nathumli chitheikida leida khaleina. Chieina nathumna yangmamanlu kala chiwui ngachai chili ningkachāng zangda leiakhava order sāmilu. Aja matailāk eina stage hiwui left side leida khalei hili stall shomihaida leiya. Chieina chiwui eina ningkachāng kashan chi kapangkhuipaira. Chieina mathālāk eina arui traditional round, traditional show hi yangmilu kaji kachithei sāda lei. Hina ngasoda, athangla hāngpapamhaira. Covid mimao atam sāhaokida, ithum social distance hi maintain masārarsai chilala Covid protocols, mask kasang kala hand sanitizer kasing kala pāng khamachik hi mamalaihaisa kaji saikorali phaningngasakluishitda lei. Arui hi traditional show hi yangkhavai ngaraida lei, chieina traditional show li zangda khaleibingna atam hi mashimān ngasakluilaga thākha eina stage hi rākhuimihaolu kaji hi nathumli kachishat sāda lei. Atam zangkida lei chiakhava announcing booth hili rāhāngmilu. Madam Alem, Pre-Centenary Hall wui reception chi ngaraida lei. Madam Alem, ina khavao hai shoka leiriva Pre-Centenary Hall wui reception area chi report kasomilu. ishi kup haophokki chilāk haira, lāsho khamathā kachungkhawui azakla theimamān haira. Honmamānda leilakha machithat kapai importance sālāk kahai announcement hi akha mila kaoga. Ojā Rathing Shangchamna kapishok kahai Talui Tui kaji lairik hi Robertson wui dukan kala Pampamwui dukanli samphangmida lei. Talui Tui kaji lairik hili iramwui phrases la kachungkha zangda leiya. Kachikathā shimkhurna, ava avāna Talui Tui matuithei, kha naongarāna mamatui kathei. Kachikathā ava avāna, or kachikathā ani awongarāna ara azāli Talui Tui hi mathālāk eina tamkhui ngasakngai da ning kharikta leiakha, lairik hi kachik ngarāda lomilāklu, iram tui hi reisang ngasaksa, mataisang ngasaksa, mathālāk eina tamkhuilāksa kaji hi hāngsa khangaina. Ojā Rathingwui lairik Talui Tui hi Robertson wui dukanli samphangra kala Pampamwui dukanli samphangmipaira. Shanvai chonvai hi mingphowui athishurda ngavaisāya. Khare sāda hao sāsā. Hao sāsā kala neicheng. Haosā hi khilāva kala achon khararbingwui kashanna. Kala achon khararbingli khayā khami sāda mi katei achon maningla mangavai ngayaomana. Kala kashan hi Talui kharing pheizakwui chinthui sārina. Sakchang, seichang, mingpho hi khamina. Kashan hi Talui shanaobingna phanit phanaoli, mahon ngapaoli, laa khanganuili, aman saklāk eina khangavai kashan akhana. Arui ngalaovana ngavaida khalei kashan hina Luiramo kashan hoya. Hina ava khararbingwui kashanna. Kala mayarana ngavai sāda khalei hina Rangphei ngavai kaji chi, Taluiwui Rangphei ngavai kachun kaji chili kahāngna. Hina Yamraki kashan. Shanao kaho saikorana khangavai kashanna. Matailāk eina kashan hi rālāk machirang kachi laiyeibing ithumna ngavaisāya. Talui ayi awobing shanvai chonvai mingphowui athishurda ngavaiya, thakashan kathum, chiya Lengniu, Yamraki kala Lungkhai hiya, shanao kaho saikorana ngavaiya. Kala arui shanaopavana ngavaida khalei hili Taluina Lengniu sāsā hoya. Kala ngavai hina thangkang ngavaina. Okay. Hina Lungkhai sāhoya, achālakha eina sak kasāram sāhaoda shanaobingna rakashok kashan kachonbing hi Taluili leilon khavai, awungana khamayā thakmida leilon khangasakwui vang eina Lungkhai mingpho hi khamina. Arui shokrada khalei hina Khuileng kashan kala kachonna, Khuileng kashan eina kachon hi Talui awunga shiwui sārina. Khuileng hi Sorino, Khui awunga khongkaphāwui azak akhan khuida rakmihai kasā kashan kala kachonna. Arui shokrada khalei hina Rangsin sāsā eina Rangphei kachunna. Rangsin eina Rangphei kachun hi Taluina tangkhamangwui eina kahor samkaphang, zingkum shākha kakashung nitreiwui amachut sāda, kala aruila Taluili Varena ngasomi chingda lei kachiwui shitkasang, naothot naothot mamalaila Vareli shitsangda ringkhavai, phashokmi kahai kashan kala kachonna. Arui hina Yang kashan, Yang sāsā, Talui shanaobingwui lansinli sak kasā hina tarākha ngachonmiya. Sak sālāk kahai Yang ram ngasāhaoda kashan hili Yang mingpho khamina. Arui shokrada khalei hina Kaireilo kashanna kala Rangpheiphir kachonna. Kaireilo kachi hi themthangmeilāk kahai Talui awunga akhawui amingna. Ana awui thangkhamei shichinda Talui shanaobingli pheikar mashākhamei karkhangasakwui vang ali khayā khami sāda kashan hili awui mingpho khamina. Aruiwui hina, shanaopavana ngavaida khalei hili Taraolo sāsā hoya. Kala mayarvana ngavaida khalei kachon hili Phingiu hoya. Taraolo kachi hi ngalā mathālāk kahai, kala saksā theilāk kahai achon kharar, chaitri akhawui amingna. Awui ngalā khamathā, kala saksā katheiwui vang eina Talui shanaobingna Taraolo kashan phashok khamina. Phingiu kachon hi Taluiva otrei kasāli shikachinna kachonna. Reingimlo, Reingimlo sā, sā kaji chi hili kahona, kala mayarpana ngavaida khalei hina Haorana. Arui shokrada khalei hina Shilin sā, sā hoya, Talui shanaobingwui vang Ojā Lungrei Vashumna kashan tarākha phāshokmiya. Chiwui vang eina awui naongalāvawui mingpho khuida kashan hili Shilin mingpho khamina. Aniwui kashan hili Kasin sāsā hoya, Talui tuina kasin kaji hi machu kahungali kahāngna. Ihao Tangkhulliva chatpure kateina, kahunga machu eina theihaoda Kasin mingpho khamina. Arui shokrada khalei hina kashan hili Dorei sāsā hoya, kala kachon hili Thangrei kachon hoya. Dorei hi Talui kaphungwui aming akhana. Kaphung hi Taluiwui vang khamataiya landmark akha ngasāya, chiwui vang eina kaphung chiwui pattern chi kashan hili raksang khuida Dorei mingpho khamina. Shan hili Kangrai sā hoya, Kangrai kaji hi Mayongbasili kahāngna. Kashan hi Mayongbasiwui pattern phorsangda rakshok kahaiwui vang Kangrai mingpho khamina. Arui shokrada khalei ngalāvawui kashan hili Charmei sāsā hoya, kala kachon hili Pheiphir ngavei hoya. Kashan hi Talui Shanao Longna phākashok kashanna. Kala kashan hi matailāk eina mashun rai ngarar khavai shanaobingwui rai sārina. Anina ngavaida khalei kachon hi Ruiram kachon. Kachon hi Talui yarkhokabingwui kachonna. Chiwui vang eina Taluiva Ruiram hi malak shini mayarmui eina ngavaisera. Anina ngavaida khalei kachon hi Thangkang kachonna, mei tharo, hotharo, amei kharar, avā khararbingwui kachonna. Kachon hi khangavai mi chili khararana da theikhuida mei tharo, hotharo hosera. Arui shokrada khalei hina kahunga hina Chunkhum kachonna, kala kachara hina Shamchengna. Chunkhum hina Talui yaron ngalāwui kachonna. Shamcheng hina naophung khavai kachonna, kala Shamcheng hi mayarnaola shanaola ngavaipaisera. Khuishokrada khalei kashan kahunga hili phengyai sāsā hoya, kala kacharei hina chukli sāsāna. Phengyai hi Teitri achon khararbingwui kashanna, kala kashan hi Liuto, Luira Phanikwui chinthui kashanna. Chukli kashan kacharei hina, aja 75 kakashunga Women Platinum Jubilee nitrei hiwui amachut, kala ayi awo thotli shanaobingli teolāk, mangmalāk, ngamilāk eina okthuisālala, Varena lumashanmida thanshokmiya kaji shānkhuida, Vareli masot khami sāda rākashok kashanna. Ishiwui chi, china kupkasang sāhaira. Yaruibingnala ningsanglāk eina yangkhamiwui vang tarākha ningshidalei. Yaruibingna ningyāng khaungli mahut sāda apāng panglāk eina kaphemihaosei. Ningshilāk haira, women pāshina makhokmilaga, youth pāshina, youth nao shanao san matheila, hiyākha cooperation milaga khamathā items khuishokmiwui vang, arui ithumna program hi ngachāngsang khavaiwui vang, kakup seihā hi Madam Apeiloli, UBC, Ukhrul Baptist Church wui Women Chairperson na seihā hi sāmihaoranu. Seihā sāsei. Hakkhamahā, reikhamataiya, miyur hupvana masotmi khangayiya, ningkashi khui khangayiya Kasā Akhava Varivara, ningshi kachangkhatta nali masotmichingra. Nana Talui Women Society kala shanaobingli kayākha leishi khala kaji hi arui ngashunla machukkhuiluishit ngasakta, nali ningkashi masot kachungkha mida leiya. Tangmangting eina okthui kasā atamli, Varivara nawui kahor khuirāmida, Proho shanao ithumbing shanvai chonvai lamangvai theila makhaotot eina, mibingna chupatlāk eina okthui kasā atam chitharan, nawui leikashi, lukhamashan kahor kaprāmida, aja kahor hi kayākha tekmateida, hormataida okthuida leikhala. Varivara, saikora hi ithumwui sākathei, ithumwui kathem vang maningmana. Kha nana thāda lumashan khami, leishi khami chi manga eina, ithum nawui kahor samphangda, hiyākha tekhamatei mirin samkaphangna. Aja zimiksho, Proho nawui mangāli, Talui shanaobingwui zingkum 75 kakashungwui nitrei, nali ningkashi khamiwui, masot khamiwui program haophok eina aja rāshungda ithum ringphālāk eina, apong kachungkha eina sokhami samphangngasakda lei, chiwui vang ningshida masotmida lei. Arui ngashunla Varivara, awo ayina Varivara ithumli tamchithei kahai, shanglāk kahai ngashan, ithumli phaningngasakta apong kachungkha eina longshim kapam, pheichak kala chili langmeida chān ngareo, shanvai chonvai, Proho ithumli apong kachungkha eina theikhui ngasak haira, nali ningshiya. Tangkhul ngaseng senglala Varivara, Talui shanaobing hili nana apong kachungkha eina kala ngakhai khangkahai sokhami nana tāshokmihaida lei. Pāngthem kathem, pāngsak khamathā, Proho, Tangkhul ngasenglala Talui hili nana shokngasaka. Kayākha tekmatei khalei, nali ningshingayi, nali masotmingayi, nali mamalailākla, nana pāngthem kathem khamina, ningthem khamathem khamina da, nali masotmichingranu. Ithumnala Proho nali masotmida lei. Arui ngashun ithumli, awo ayiwui shanglāk kahai, shanvai chonvai, ngashan ithumli tammikahai saikora hi, theikhui ngasakhai saikora hi, shokrada khalei khanuithotbingnala, Proho, mamalailākla, phāritheida, nana mida khalei ningthem, awor saikora, nawui eina kharāna kaji machukkhuilaga, nali nganailāk eina, Proho, okthui theishap khavai, nawui ningthem awor ngarumsangmiluishitlu. Shokrada khalei shanao khanuithotbing saikoralila, Proho, nawui, nana mikahai quality chi shichinlaga, nawui ming tekmatei khavai, kala ringda leilakha, kaphā mirin chi, khalattawui vang mang machila, miwui vang ringchithei katheiya, Proho, shanao ngasā khavai somilu kaji hili seihā kasāna. Arui ngashun rāzang kahaiya nawui rao saikorali, Varivara nawui tekhamatei, nawui khamahā shānkhuilaga, ithum shimli hanungsakmiserlu kaji seihā kasāna. Varivara nali ningshilāk haira, khamathā atam, khamathā mirin khami vang, saikora hi vang, phākhamataiya, reikhamataiya, Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna, nawui ming china reikasang tekhamatei ngasāchingranu. Amen. Ngashun hiwui program hina khangachang sāhaira kha, yarui mangathānranglaga latluishitda ashama ngazin program li hithāda puiting eina church puiting eina rāzangmilu kaji hi khangahot sāda lei. Mirinli Platinum Jubilee kaho hi khanishi masamphangluimara, chieina aja atam leida leilakha phanit hi ringkaphā eina saikora sharuk khuirumsa. Ngayā sik leisālala, lumkapai kashan kachon sangmilaga church puiting eina atam chālāk eina rāzangmilu kaji hi nathum saikorali khangahot sāda lei. Ashama ngazin pung 6 katā ngashida haophok haora. Yaruibing vang 4:30, 5:30 li first bell shaomira, kala pung 6 katā ngashida haophok haora. Kala hi eina ngasoda yolabing, delegates bing, kala invite sākahai guest bing, nathumwui vang ngazin phazat hili ngarānmiluishitra. Pung 4:30 li rāzangmihaolu, kala chieina zārumlaga phonda ngazinwui service chi zangrum khavai sāsa. Arui hila invitees kala delegates bing kala yorlabingwui vang pre-centenary hall hili chā ngarānmihaida leiya. Yorlabing, arui mangathāntheithura hili. Leikashiya ngasotnao kasāngkha tuitili.